Итекинен кинди кораччилер эхиги бу жакуска бирини корот. Арона бисыл аннара өттүтүгер жакуска корот истеретин кепсир түмел бетин анын жонго сергега арыйбута. Бу же бисыл устата тох уларии тох ханга барын бүгүн киремит бисекай. Александр Павлович, Итекинен. Итекинен, Елизавета. Но многие слова господ в музее Белявите. Хат беги ровно утюгенев, бы вери вити гаремия, хатда пупыт, он на бы бегене мехи хайлджи тыкали, нахачуге, юрди вагай. Джа он на том бы слова тюмиктер дяхада, хаддах бы халасты. Вот он, эти петин курдук бегет он, бу джакуска корот история тен тюмелин, Юрюлях бүгі арайбыппыт ровно намно бисласта. Ол күрдіг отто музей бұтыгар күнтен күн саңа экспонаттар бігі фонда бұтын қаңғыта тұралылар. Ол күрдіг өйдерім болу бұлырын бігі бұл жоқ күрі музейе тәрелдейтігер, арылдейтігер акси білдер біпті. Бігі олықта оқтырғы. Жоқ күрі олықта оқтырғыр бігі әдеттен білімінің историческай солталақ малдары тұттарын дейін. Ол акция бүтін халқы жоқ сөйтен, бұ күнтен күн білген бігі бұ жоқ ұсқай қолатырақты ақтырыптан малы салы тұталар ұпыт. Олы сөйрілік, ағалалылар ақан. Ол ехін аттан бігі тұқ тенеті кәнеке тейбетер тәбет бігі бұ жоқ ұсқай қорат музейін бұ олықты ақтырғытты тәңге түріктіу қайын ден акция бүтігір өсі әдей келдерім бет. Жоқ ұсқай қорат олықты ақтыры бұ тәңге бұ бігі әдір, самый әдір бұ республикар дүнен бұл жоқ қоратып дүнен самай әдір музей бүтін тәңге түрді тәйі жалды. Түмелген атын бәті тұқтау, бұрыстау. Бұрыстау. Оны тұқыздық бұл бір сылы егер әлбәң ғолынна дек қанада, ол құрдық өтті музей бұт, хен бір бұл жоқ ұсқай құра бұт сирейі болыр. Қыздық бұл ғыджі бұт әлбәң кейірді. Бұл музей бұт тәрелі ол құрдық дәм, Жокуске история бүтін үшінде білбеті өппеттенлер балылар. Жа бұ осколоғылар бұд, үстудионлар бұд, олықты оқтырды болуынлар. Аны тағынан бұ, қыржағаз жокуске қорат олықты оқтыры бейтінік талыс шөрді қалтты ғанырелдер. Ол күрдік жекендер бәйлері кәлен историяларын кепсен. Жокуске қоры кендер сағылар қайтта қабетейден. Очытауы кемен аға шөрдік бейхаманна бәйлерін ол саналарын үллестен бұ история бұд Жүгүскай қора бұд историетін информация бұдың қаңыда әжелдір. Оның кенерге табы қыржағыстар, олықтуа қыржағыстарға бейбіт манна құлып тәрейен біт, үлелетен әрі біт, ол құрды жаманны бейеқа кәленнер, мұстаннар, мұнияқтығылар арағын етір әйінірі кетен әрі біт. Оның тұн бір сылығы ден тұқырақи қыра сұрақ деп қайны үшілі тәкәді. Қырекем, ол егер аттан бейге мұсыстарға мұсыстарай сүрбе әтті күнігер. Тоқ күн әтей. Ол күн бігі манда бұл жоқұсқай қоры депутаттарын тұғын бұстап қатынар еңдіңіз. Иқұсқай ғырысқай дума үкі үса. Үкі үса ғырын аллақ бұл экспозицияны тұрар бұппыт. Ол экспозиция бұй бүтерділі тұрар. Оның атты бұл жақұсқай қорат, оның бұл ғор дума бейтін историята арқсыз бәді историялақ. Оны тәңге қолы бұры жақұсқай қорат тәңге ол думаны ғытты тәңге сәйдан істіға, білің яғылы сәйдан келілі. Оның аттын бұл бұйыл бейеқа хақа әрін ұлықты оқтырғар дағыны, жақұсқай қорат ұлықты оқтырғар дағыны, Наха үшіге үйірілі ғаттын юбилейіне ғыл. Тоқ бар бұл жүгіске қолы түріттен мүті 310 саға. Жүгіске қолы ғордуматын 200 саға. Автономия түріттен мүті 100 сыла. Иті чәрчетінен арас тәрәйін бе ғоты барды. Оның ұттың бігіға саама ұттың бұл жүгіске қолы түсірейі болар бұтынан 310 саға спытығы жағаттап бігігіне тәрәйін барай дейін бет. Білден тұрар, кейлі болу. Оныттан тұрар дәр бүті үшігей бағай. Бұжа истерическе сербетігер, әрге қораққа бігігі жәйбет музей бүттірілін үлілі тұрара олыс керек себілләғ. Оныттамынна
Вопрос к репетитору был лакна. Бегу обсея алта трехен оран идти будет. Бастыга трехен битинен бия хаджа бу жокуске неделенен бол бута. Би неделен неттен хагаланан. Балаган, ага. Балаган иен уан кюнюгер бия тух сорана маллан атынан театрну оперона балет театры гар передвижной выставка тұрды бұд. Ол выставка өтігер бігеге бұл жоқызқы қорат, ұрыққы кемегер қайдыдағы дейді. Оннаттан бігеға, бігеғандыз бігері түмелбіп болбаққа, бігедінің тұқыттыстылар жоқызқы қорат архива. Онна история, онна культура памәдениеттерін қарыстыр, опсыстыва бұл жоқызқы қорат кейдін. Терилтеде, бейтінің үтті үлелігін, бұстақ көтерген, жұну сергені соқтырын, өчтауғы бұл жоғызғы қорат қатыс қалара, тұтта ғылығыт малылары, ғалылары, арқылғымен материалары көріңдер ору сергей өттірі. Опсая, ол атол театрға 600-шіге кейі ол бейі бұстақ көтің көрін асты. Иті бейірінен, үткейінен бұла ол күн бейі түн ити история, культура, памятитен, қарасыл, обсыстығын ғытта бұл байыл олыс сыстан бірге, бірге түмсен үлені кетендер әбет, ол құрдық кеннер бұл надвратный башны барды, кейрап олысаға, ол онында бейеқа музей күнігер, андойды музей күнігер бейеқа күліүгін көпетін бір біттірі. Надвратный башны, но бұл музей үлігеттірі әйге бұл Ехать же жены мне килдеренгет башни көрдүрүнген. Онун аттан ити олус шөдүк эле хаммит олунна кине хранилише карылла хатар кинелерин үс кинени көрдүрдү бит. Бу маннаттан опсая 6-чы кехи көрөн барда өтө закрыта показ деп медеттен суруттаран жандар керен бу жокускай колот 365 жылдагы кинетен себеске кеминеағы жабу республика, государства қайтта қатейінден ол документарнай Никитар Жақов кенетін көрін сәрген, үшін бәді ғындық башына егер бұ бәйтін историческай тұғыққа біле әйге болан олысын түрегіне дегеді ме бейтір әхімет асыда. Оны тәңгеттен жұғызғы түрәуік күні балаған еңуан бір күнігер уапсайт жабу түрегін сүрін өттіңіні болып бұта. Ол құрдық өттің бейі көрірге құрдық бұл саңға экспозиция орды өт. Бұл экспозиция өткер бейі қаттан жүкізгі қорат түріттен етеген. Жүкізгі қорат түріттен етеген. Ол құрдық өттің бұл астролог бұдыттан сағылан. Бұл астролог бұл макетін үсі да есете бітерліктер. Стерлі оның өттен түміктегі ғатыру ағаяқ кемінен көрі үйіқ біттен. Бұл әбілін ұлысылла, осколог өтөбе ғата ғырытта. Оның өттен үйді күн бейеға 360 кейі. Бұл темел бітігер кейден ұжықтан, көрін істен, ол күн бейі олықта ұқтырғы босқы кейі бол бұта. Оның өттен кем бағалақ бұл мұнда әдір жұмбар кейден көрін сірген тағыстылар. Экспозиция өтін ұрылды өтер бейі құттан ғаджеттарынан болып бұттара Евгений Николаевич Григорьев бейті-бейтінен келен көрінісінен бар бұта. Гордума председателі Альберт Никандрович Симеонов ғаджеттан маңна ғолыр ғытта алтыған көрін сірген бар бұттара. Оныттын бір әмейін түрегіне, оныттын символичіне дек бұдын хөп, бейіптін бұ көрі бұд. Степанов Павел Юрьевич бұтырар, онына бұл Шақбарин Денис ден бұл Эльбрус қайатығар жібу Россия, онына жібу Ропы саамы үрдігі жіпчалығар. Алты түгінші керен үрдіктәк жіпчалға жоқызғы қорат бұлағын үджендер тахаран бұл бұйыл. Үкі түгінші сүрбек кеғылаққа жоқызғы қорат үстіғы ғон сағынан сүбәстен кеннер бейлері қаяңыр бұл. Отын нүшілі тәқе баға санааларынан, идеяларынан
Исторический тюген был. Исторический тюген был, бы, он не был в Юрюлях, Бухигамайгига, Бихиеха, был Евгений Николаевич Григорьевка, был Джакуской, он Эльбурска, так как же был Булаган Джатутаган. Был Булаган, да, был Эльбурска, так как же был Булаган Бухиджар. Мне Евгений Николаевич Кибляхтевиттера. Он это Евгений Николаевич, он даже тута Бихиеха, музей Бутыгар Карлыхтах, Бихи музей бытыгар туттар быта. Онын оттан бихи түйері бүт мұра хоқ, бұттан экспонат бүхітінің бейті мейсетін бұлуға дейін әріндері бін. Юбилейінне хыл бытыгар тәрі әметінен бүппет. Ол күрлік оттан бихи қа өсі оғылырға аналлақ көз оңы бүппет. Онын оттан бихи музей бүтір тұғылар ейден. Әндеттен өттен бұлыны мейтен тұрандағы бұд бе музей бұд джебіт қырағыз. Джебіт қырағыз, ол ең бе толыры маңына қолыбыры бұл жүгізгі қорат историята ұлыс кен бұлай. Ұлыс дерін әп, оны барытын көддірір қық бұд соқ, ол ең де беге оны табата янам бұд бұ экспозиция өтін үс үрімін аты бұд. Ол құрдық үйәнен, үйәнен қолыбыры бұл Чогуска корат түріптен еғіп, тән біленге кемге ділі дейін бұ үз зал бұдынан ленті времени үтті бұд. Онтан ортатынан бұ стенделер бұд, онына алдыран түгер үз тұқ бұд, үрі мүкілі бұра экспозиция өте тұралдар. Оның аттан бұхе, әте марын әтен әхар бұдым көді музей бұд туға фонда тақанғы тұрар. Ол күні бәйбе олық экспонаттар бұтын беге жүгізгі қорат пригараттарғыр бар музейдер. Тоқ әрге табаға музейе беге қорақ экспонаттарын бұл ұласын тұрар. Жа онны бейді ме ұлыс дерін бай экспонаттақ музей. Ол антар ме ұласы ғыджы бұд. Оны тағынан беге қаттан бұл интерейіне бар құлыбыры бұл далан сұрияатшы далан тұтта ғаджы бұд бұ иғиді тұрар. Онына бұ бір әме олу сығыналақ бейхі экспонатының болар, бұ бейхі әхейтін сатын біліқті әуді, жүгізді құратылықта оға. Бұ түгінші 600, түгінші ағыз 161 сыллағы. Онында бұ маңна жа бұл көрі дұма бұд білі түріттен еғіттен, бұл біліңге кемегер ділі барытын көрдерін тұрғыра бұд. Үсі дағанаптан фонда бұд, түнкен қаңы тұрғыртан үлсі өлі бет. Оныптан білген дағаны бейі болан бұдан бөк, бүкенліктен бейі выставка бұд тұрғықтақ, бұл Союз художников есілі ғырыналдағы экспозиция тұрғықтақ, ол кенліктен автономия сүйіз сылын түміктүр, юбилейне сылығыр коллекционерлер выставкалары. Бұл қорат историятын көпсіл музейға қорат ұлықтақтыры бәлерін әме коллекцияларын ағылан маңына тұр оралылар. Ол күрдік бұл маңына бейхе бір ұнға жүгі коллекция бар. Бұл Александр Васильевич Василия күрдіген білілер комментатор значоқтарын коллекция та. Александр Васильевич, онында көлін тұрар өте күнінен. Жәрі бұл ұнға интригіне бет бұл значоқтарына қағаңытты ұнына қадда жүгі мұғын сағылады күді. Сәп, мақтал бұл Мен амтуқары оға ғытығыр өлі әләбедім. Отырық күхіл білім болыптан, ағылағын кәскен ғадері, отырық күхіл Нинекен Тивіні Протопопова, Николай Горыш Модденова матчығыя кәмдеріттен, олеген оғылу жарықтақ бұн. Түгінші тағы үші сағы 13 сұлттан ақа херін тұғына дұздың шығы мұнне бұн, әйіл мұнне бұтым түйеддон ғыла болуқ Ол түйеддон ғылы ұстата, отырттығы ұсыл ұстата, алтта түгін жаттан тағаддым, ақайрын тұғын. Бұ болы... Аңғаддаса қайрын тұғын. Оны қолы бұр, қас бір дүзіні шоқ бұн, бәйім оғыларым, хендерім күдік көрәбін. Қолы бұр, ол ехін нойсус білеттейбін, қайның үзіні шоқ қанылар. Ол алтты ғын жаттан қаз бір дейден біл ағады. Оны қолы бұр табарыстары, мәңен үзіні шоқ ағаланда меға ұмса ұралылар. Әп, мұқанның үзіні шоқ өйтен, оны әдем беріп. Әп, ол қонлық болық қадылы, бұл тас әйгі.
эбитен ишейгем ду. Хэр. Бу болла бүгүн болла быйыл болла гана жокускай кораттыр үттен бите 390 сыла. Олихим болла бу корак күнүгө анан юбилейде күнүгө анан жокускайга эре анаммыт 170 хэттизне шуга калан турдум манда. Хэр. Ону та хано тайл бак болла ди. Хакайрын кендере культура, искусство, транспорт, эмлюет, үйрэгэри, тэгэхайствата, физкультура, спорт, эгэндиэнэ игэтэл бэк. Мин коллекция бор, өсчэ хорох-хорох жондорго арасызны чёхтэр барбарлад боллагады. Ола бур бу бастыкыга, бу жаралыктара, ола ата гэд бэлэрэ дээд, жокускай корад. Эдэ аан бастыкы древния Русьян оттон бу, эдэ котой кэлэм били, хакайрэ осчологго, битэн арасияны хымнаш көмүхүнэн, Амай түхән түхәрәлләрі кейші дәді. Олығын жәді бүйі қотай кәлән кейі ағатыстан ұлан барад. Жәні әр үтігер бәләк. Александр Второй. Бұ. Онтан жа кәлен әвескі бұл аскамігер. Бұ жа құсай қорад үйінен сайддан үш оджаннақ үріш бүлігі кейіне болан бейті үлік ғылыз намет оджаннан нағарадылынан бұ амай гербетігер үті Кин, ола та хымдағаш көмішпіт, алмаз, онна теодолит, иди туағу, хирюері тәсілі, хиричинчілі әсілі, хири білі байын көддөшілі ден, онна де қарбыт білі тымны ден, иди туақта, ол үші, он отта тұғар, жүкусай қорат, білі хамай туаға дығым башыне та ойулақ. Онда түгінші алты үші тұрды кеден. Енігінен бары білер ұзнақ бұт бұты. Онтан болы еті білігін әмет әттір олар еді бұт. Енігінен ұрық кербетігер, кербетігер тәннің алды бұт. Енігінен әме әбіліңі кербеті ол ол тұрар. Әме білі қотай кәлен әме туақ бұтын хақ сиян бадын еді бадын әрі дед. Онтан бұздың шоқтарға еті ол ұған Үсту қалақ әді туақ бар, набор, жүкусқай қорат кәрбәлі мештелері дейін. Бұ қырысына ярысқайдағы сувенир фабрика бе шәттен біт, тоғы дейтіқі кәндігер инеден келім олақ. Хұбу үзіне жоқ автора, Попов Иннокентий Петровичтен жүкусқайдағы құдысына үшілік шаға Владимирда Быдовиш Ойбоноптен Хақы театрын қылауына құдығынығы дөрем біт, Хобу он стукалах наборонгот бута, колобот кини волла хана изначо вонгот бута, бях ушиштан така ушче изначо го эскихно вонгот бута. Хебилинга дере хамуи дукнагра дата жокускай корат бачо тагрз дани нади, ону волла хана биес белия така буту, кас били тюштере кетерге, иде амбасты кета алюминий, эмей били гиет бебитин кетта бачо тагрз дани якутска диен, он танкелин урункомиска кобулуй бута, он танити Тимир ғырқыны яғыннақ темігі көбіл ұйбұт, онтан еті көп көрің өт бұттыра. Онтан бола біліңгі тәп, тон әме еті ғаңа әм білеме ләғынан мен қайым бұл бақа жамын. Енігінен ол бәріс бар бұл ұқта. Сұлғы тікеға жесі. Отон, еті тоғыды тәққайты бұ бастықы үзіні жоқ кавалер Бочота гражданин кавалер там бидестере нине кентивина протопоповете микелнер кетта бу кахка белем болга кескилге би гүлелеви жоллох бун онтон бола жа бу калин уже кускай кора тайдытынан уже кускай кора тайдытыгар үтөлөрүн индиен ити белеле таккат бу буттура ону боллагана аны ити уже кускай кора думата быйыл төрөттөмүтө 200 жылын белетете бу уже кускай кора туан кытта, юбилейін кытта. Енегінен келінлер бұ үддікнаған аралары бошуатнай қырапантаналы кытта беріллер бұ ұзнақтар бұ ғыталлар. Етікәнді кіті әтеге біліңген білеменнен оғыдар. Заслуғы берет Якутскам ден. Оныттон туақ партерияхын барыда меценататтан көмілі ғыжон оттан таққар. Оны еті бошуатнай меценат ғорыда Якутска ден. Етіндік қалу ола білген жүкусқай қорат оқырықтарынан анақсар. Оны еті промышленный оқырық бошуатта ғырызданына ден ұзнақ еті ол еті үш мұндықта қытар. Оны еті жүкусқай қорат жабілі туақтыра. Почетный энергетик города Якутска, почетный работник ЖКХ города Якутска, где эти белелер. Он оттон, Якутский город, где белетир, юбилейн. Он был бы тыгынча, тыгынчал, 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 тыгынчал,
Минкалясия бастагата, эти джакуская курат, ищущие дон халыгар, а нам мы эти ищущие, хорошие, изначок пар. Вот это бьян хаста, изначок, он там был, где бу агуоник кыл танула, где еще диктакар бу буттара, изначок тар, и нега нам бу, ану вала на агуоник кыллаха, эти джакуская курат, юбилейнан, бу, Эльбагызды жоқ тақы бұттыра етігі талдар. Аны болла бұ кәлін олы қайдан ехен, олы қайдан волонтерске қамсағын дем бар болла. Білген еті үгірі бұтығандағаны, ойыры бахарығандағаны, оны еті қолы бұр Украинаға байын операциядағаны волонтердар қамсағынары ден. Отан жоқ құскай көріп бұтын, отчылығы рағында тұхығар волонтерске қамсағын, ну амбастан оглор хаглабуттера. Олихин эти оглор ганаллах, эти очолга Илья Филиппович Михальчук корат мэрете, эти я улехет оглорга эти бастун волонтерга ден бериллер изнак. Хама яттон андой дүдүнен хама улехет карамайнан кымдагаатыллар. Дүйнер күнүстөр камсан жонума гынан тақаден. Олихин эти кымдагас оюлах. Буманы эбилиген издела Адделыгар үлелер Мичил Андросаптен жақұскай қорат оғыта оңғыр бұта, еті әскейін. Олығын болғаны же олонтон бігергетілден еті білінгі дері үшей бағдық еті волонтердарға нағарадылығыдар. Оны қолабыр еті хача хамай жабілі хедактендер еті қолабыр еті ғорпромтор әп лұшшей по профессии ден жақұскай қорат кені. Якуски городской трес столовых и ресторанов хамай бастыгуле хеттерген береллер. Ветеран торговли горпромтвор кенеме эти хиталлар. И нехынан бу хамай же куарат улықтоқторын гаджеттерін били ахатар хиетер. Түбігілер жондар бұтығаран амыт улахан белгелерден эти келдерін бер бидим. Кәлен көрек бүтін хеп, отутыш жылыға дери бұманда турар. Бұ стапка бұт. Тонотон аны хорого итеттүгөт бар. Олем бу 2 витринага туруп бутурунду кан калабыт. Жоттон куарат онна республика кийин куарата буларын быхытынан туруктак онна барда олоктоктору чөйдүк олорлорун тухугар бу хамай үлели камсы бител тебит изжела кураттагы аддела болар. Колор боллагана изжела министерстве бетигер анам мыт мен 300 биян 360 тезден чоктак. Отан манна болла бу жокускай коракка эре анам мыттуактар. Изне чоктар. Бу колбу жокускай коракка дел внутрен дел МВД ясысыр республика сака якучи янген дендер. Онда бу гайылар анген изэмбе жокускай коракка тэбэштэктар. Он оттан бу аны болла эти бихи корак бут 390 тол бу паллагана бу якускай коракской суд Сюсахан тол бүтеп. Энде кына юбилейн билет абитити изнага эте бу бар. Оноттон жокуска кураты туак бар биле иджерагалар туак холуспа холуспа жону көрө бир адактир көрө иште таможня деген болар. Олинде таможнялар үч өзүнө чоктар барлар. Аны болгону туак бар и жокуска куратка келибит аэропорттан хагаландар, холор хоруттан да келлекене, котуттан да келлекене, амбастан аэропортка түйеган билигин болатан Алексеев Союзская атын сүгөт би аэропорт бут. Эмне кана болла бу Якутскай аэропорт дугар анам мыт значок тарити Якутстен, аэропорт Якутстен, он эти юбилей дугар анам мыт значок тарити хиталлар. Он оттон быйылгы 390 Хыл бутыган анам бут 300 значок булдум деп үтем бити үйе эти от көйөңнөк. Онна хакыйрын урантан бакта устара чочуйөнөн от бут үрүн көмүш 200 значоктар эти. Оноттон жокуска корат мэриете туак бар үлөт акамна хемир качыттан тутулуктак болот. Туак бар же туак бар буланнан бут үлө олокко кийритигер туак тутулуктагарын бартыгар бартын бу финансисттер жокускай корат үбүн адделин үлөхеттере халаяллар келдер көрөллөр эмне кынан бу келинлер эмне юбилейда халдарга анаммыт бу улахан белгелери эмне 300 жылын толбуда эмне кынан же бу ол мээни көчтүбөт ызнактар ити сибас 300 жылыга такыбыт ызна чоктар бу ити о билигин эки тыгынчы бир ылак билигин болой Хүдбік күхіл болғаны өже туған сүйістен сүйістбе бір хылы болу бұды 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 б
олигем была бу отличник медицины города Якутска, вон ветеран вот были медицины города Якутска, они дембелилер баллар. Они ветераны скорой помощи города Якутска, дети скорой даже хюрелер агайди. Они вон бу саддан фабрика ден оттон хм наушка мюнен, саддан аладжа то хага яхб он тиген бетке хаг он тубе он тиген оттан хага херин то хлягат от дубтар болой. Инеган бу хаддан алар урунка мюнен он от буттара. То они твари не питем код курахте хилер инеган бу кабаре докуске габол алар. Олон на ан Аллах тя холабур бу Спарта ден докуска эти очалого дебиле хама күштех. Кей олого каяндаганы бутчыңнақ болон бағарар, күйштақ болон бағарар. Олихен жабу манна жокусхай куаракка еті атлетизмынан бутчыңы үйіндере күддік. Испарта деген клуб тәрілді біте. Оларды значок тірі тұхыджар. Өші еті көндері бұ мине гіпі шәттен біт. Олихен еті таштақ. Жігінен бастығы да болығына типография бі шәттен біт олақ темір келіше. Онтан жокусхай куарак бервене мәддақ оғыс пативнос колата бұ. Душа один города Якутска, эти гимнастика, те курахте хитигер, тренер, бирвей, кушистен, бомье, мене коштвет, дашок, олиманна, не бутым. Бу, якутская гитлар, конгултустуга, конгултустубутен, хакахир, бирвей, не бед, дагу спортпут, и некогда бутын сою статур, нидар, арасия чемпионаттара, бюнча того же сауха, бесалнахка, хевескови чемпионата, якутская гитл дуттара, и некогда нонна мут, значоктар. Бу эхи телевидение боллады. Телевидение тон хамайкин. Олихим бола бу якуш тяруктагали дити. Хаяндаганы кириахтах тем менче оруумуна тай бу куддигити. Анди жигинен телевидение тон чоу мияка хуй бетчез на чоу пара. Тишнигинен гамбар нахтак. Он тэри тиви якуш тяруктаган гамбу кутим. Келли галар бара гадда жатка. Аннук. Аннут тон якушка юнер хайдар тотоглар. Уран тутан чоу чоу ян Ухана бытая быт той игры, адгыстах туташылар болу бұттен ити. Білі, кергай сайын жокускай корап бұттен ирабады. Олихен ити жокускай же үйінер хайдар жебе құтытылдар. Олихен ити кыраннақ. Он ити первостарител дұысқа ден. Ити демонстрительный комбинат. Ити амбастан тұтылдан. Олахан ити туақпар. Je ekinderin tunjukkan bahkan orang orang buat tera. Tuh tutah dari tempat pulang. Aha, injakanan jabo ambas tu tutah sila ke anak buat negara dalam rakyat itu tera. Kup kereta buat lorot tanja jokuskan kulahan kelate gilir betul lahan teri te tutah cipta pun jengkian tu tua kering nak ter. Lahan maktal Sandra Vasilievich bu nha juga mana tu koleksi agatun biha jengli nha mana ulasti wiki tiger. Orang tu koleksi agat kangen turun sedangkan ini ger turun daga. Bu maktal bolun. Себе курды биеги, жокуска корот историетин кафсиртималигер галдеттат бут, усельбах санга кафсирдахтер, онны никитин даган эльбах булан нахтаребит. Анта манан бүйүнү бийдибит түмүктенер, хаскунаев бу жокускай бирини, он биранат частан көрөгүтүн умнуман, көрсөк хадири.